Міні малға осылай тамақ беру атыр. Міні еті. Міні мынау қойларға. Баққаның өз бағы құрықты. Мынау салаты міні. Е, мынау салаты міні. Е-о-майо. Мынаны бүткіл Қазақстан көрмесе болмайды ғой мынаны. Салат қозасын бейтін мен. Қозасын. Добавить это мс. На вкус. Она ладно, арман уже на екен. Ого! Сует. Бізде наоборот, онда ауыз кеткеннен кейін кеше иттерге қабық беріп ем. Жақсы шықты ғой, сүйреміз шықты. Жүрек жоқ қой. Осы байласаңыздар бұйрық майы жоқ болып кетеді екен. Қойдың ең жақсы семіреді. Кішкене қане қосылып, и вино сұқы. Қосылып, сонда тәтті әдемі болып та. Дым қалдырмай жоқ қой. Қане қойдың қосылып үшін. И мынаны қалдырмай жоқ. Праздничный, ма? Мал койларына арманы жоқын кырыш балау же бадыр. Біз оны табау жемейін десіз. Әлі олмау деген. Осылай мұны достар көрдіңдер.